Kardo Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. NKBA batai pharo isira cricket homa phong ning kane se kamai pila pen youth rally ke paman ponjia dim sikdang pon bomdo lakhain kor phonilip constituency ke paro hiri baptist church amanduli atum NKBA ning kane se kamai pi kichak ponjia dim ke pangthai pon nonang kileji ningkan surhinira ingkoi rapli thanga chiklo ni phainer kepen pangching ponsi kijut siani ni phai krisian pajut ponpu labang solong youth rally sitame peman pon pupusi nang pachini dun nihang Karbi Baptist Association mate thi hekpen NKBA amai pi aneng kanwanga son attack wang bomsi muninga sengkana phonle thochatame suri hinira inkoira pli thanga chiklo ni phai ner kepen krisian paman thupu adim laki panjan hiri area Baptist Fellowship Kepardo hiri Baptist Church Mondulia Longsi batai pharo isira cricket thoma phonga mai pi lapen youth rally sitame peman ponpo labangsu NKB ningkan esekamai pi ke peman ponji pura terikama Mondulia tum don plikeba phayatum dude sangsui pen ningarong bohong pen labangso dim pini pen an batai pho phongan Monduli pen radakam hai hui klem pangching pon bom tanglo lapen chun bom ang theksi thek pononglo lasi haladak kichak vek tirikama monduli pastor saret rongpi secretary kamsoning ti bunker David Teron lapen monduli dikon board lapen member atumta nang pachini dut laposon NKBA mai pi kichak long laki isi akupai mate monduli aphan isi Arnam pen akhir jumilo pusi chithan pon lapen lapu panjan hiri area Baptist Fellowship area ki jatum James Killing Maipu PHA BF David Teron Rap Maipu PHA BF John Crow Chunbang PHA BF Jakhanias Inti Rimbi Chunbang PHA BF Bireninti Bidisar PHA BF Bapuram Terang Dihin Rimbang PHABF ki ja tum pense tame kachuning ripon laki lapang su NKBA mai pia phan kachuning ripon ke Karbi Anglong alo atokano ke doan NKBA mondulian atum Kardom pen nang chirapidun pitha lapen ladak kichak vek amonduli tirikam hiri Baptist Church amonduli atuma phanse tame Kardom pen chirap pidun thapusi pherang ke thingnu pen PHABF ki ja atum lamthi nang pachini du lapen lapu PHABF ki ja atum lapen monduli pastor pen danglok NKBA lokidoana monduli atuma phan non kileji asengkana forman ningkan surihinira inkoira pli thanga chiklo ni phainer kepen krisiana phanse tame pherang ke thingnu pen labang so NKBA mai pia phan chupha pon lopota than pachini pon News text report Karbi Anglong News Fan akiru people ma pulote nilitum malong nang kahumri apot kasi jasemet nilitum hin pen alang litum fan mate kadu kawe arada tuma fan nilitum kachuning ri kangtung la hello dan KBA ningkane sek amepi kichak monjia fansi pineng ke nilitum malong ria fansi nang tanglo la pen nilitum malong ria fan nang ke tanga teng pen hiri betis amonduli atum pensi labang so me kichak pun dia fan alang litum si sikon tanglo la pen labang so me afan alang litum non an ni phon bak kam klem pon tanglo la pen non ke la kado kawe pantang ed lo la pen non ar hi bom lo la kado kawe tanglo purote non JCB patong si paklam ini po la pen la dake kiju na dino fan si nilitum sikon lo la pen la so porhut nili ke chuning ri kang tu la hello non duhu bangke non ke bangji aningkan 2024 aningkan tarik nerkepen tarik kreisian lake NKBA amei nikan se ka mei pi batai pharoi sira batai krei thom ke chok aphong lo aposi ladak nei nikan se ka mei pi cho chali bonta la so mei long lake
Usually tapado ponji lasi ongdung pen ladak alon nang kipidun dia pansi nili NKBA alu amonduli pina pantame kachuning ri pen hapon anpardame lasohut nili tu mahin pen kachuning ri kang tung la hello jela bangso amei kapachun dia pan nili tu mithang aja kong pen nili tu aja kong pen chake uni arna makeraba pan nang dia posi nang litu amonduli pina pantame nili kachuning ri la hello monduli keja pastor dikon lapen monduli along ni marli kejatum lapen risonim so kejatum lapen bangpu do ana pansi tame kardom pen nang kachun kardom pen nang kacherab dun dia pansi nili hing pen ta chuning ri pon wansi nili lam thi ington ko Lumarchi terona rong lapen masreng timung rong ni chingrumpet pen ingdeng hini hen ubahi ki bipon ni jang Karbi Anglong lakha ke thom chin thong constituency ke parlu Lumarchi terona rong lapen masreng timung rong ni chingrumpet pen hen ubahi ki bipon asai kedeng pon jasmet pet bangso hen ubahi ki bipon lake Karbi jutang humri asongotom pensi pater pipon lo lason si labangso hen ubahi ki bipon along alihia manaping pen KJAJ amai puha beteron kongchun bangmoniram teron lumarchi arong asarthi masareng arong asarthi habi pinpo klingdun kling sarpo atomta chetong dun renti lason si bangso hen over hiki bipon nang koklake hakopen pisar pusara hot angthon pabir nang nipu mathasi bipon lo lason thak thaksi nono wikimiatum katinerang ason nang mansi puthot kipaklang pon luputa than pachini pon lason si Karbi jutang humri asong amai phupen kaning je pona teng poloti non ki bang chening kan setami ki jut siang ding mati ki chokang ding setami bipon thuji lapen lason ahot ki kethe ding atom setami nang chirab dun pen hirjumi nahang pidunang jiputa chuningri pedopon News text report Karbi Anglong News ini nilitum labangso hen obahi ke an mate lojo khanjo kachuri tu lage nilitum ha aku pen riso yang atum pensi bang nang pencong lin lo asi hala bangso aporom puthi pensi nilitum pini anta lempon lo labangso aporom puthi bang ke nilitum ta choklim pu pelang apa nilitum thek opu nilitum ta chi pu wai phesi tame ki thek abang pu mate kachini abang pu han nilitum humri pensi labangso hen up ahi ke choen mate lojo khan joko churi aporom konasi ke longji ma komasi tu manang than thek gi ma pusi nilitum Karbi jutang humria songohin pen nilitum la rong niarat a member standang lok anta nilitum komitiarat labang soa porom puti humri pensi nilitum non la rong niara nilitum labang soa hen ubahi kecho mate hen ubahi en ula lojo khan jok churi bang deng bang nilitum rong ni pen nilitum diklem pasi nilitum ke klem ke porom puti pensi ke klem lo ke choklim ke nidi tumta chipuke chok si anke rara tumta puthot ke chokli matwar nang thanun bompu basi kadu bera phata nili tumta chuhang lo basi nili tumta nili ki nili dat kini finance leke do upu takali rong methang kachirung chirek pensi nili tumla bangsoa akam kachupichu pipilo ke yok dun pini labangso hen ubulong ke pini ya bangke nilitum hanga pita jog gelo la hen up thapen athak sige a pheng tu thap chot la na lo Rajen teron arong kachuboy priya chikloni phai inko rener kep ningkan surhinira inko rage thom Diopani constituency ke palo ronga gora men teron arong Karlitang Rajen teron arong kachuboy Karlitang Rajen teron alangli kedam tang September 2nd week malompen dengue ki soka cholong lokpana jok se kachilang jia phandipu medical college and hospital along se chilang bombo haladak pen memu chot chithek long si puthot hem chibang thulo lapen I ruya phi puthot keso nang bathu si puthot bokajan erogia hospital along an se chilang pen un isi
Pre Nipai Inkora Trok Surihinira Inkora Ketomaninkan Por Pai Kepra Achitim Aju Chewoi Juilo Karli Tang Rajen Teron Alang Lila Bang Sopir Helong do Tiga Hochitame Wrong Group Along Punon Political Along Punon Pinangan Chipadugdun Anparta Rongagora GL Church Along Youth President Lapen Secretary Arpu Dengdun Pen Pinangan Chipadugdun Lapen Api to Monduli Along Chukidar Secretary Financial Secretary Lapen Non Anta Monduli Along Ta Secretary Arpu Claim Bomlang Anparta Political Along Congress Along ASDC Along Ta Pinangan Ratasai Claim Dunlang Api to Hingchong KCS Unit Along Setame Mai Puarpu Endun Pen Ningkan Hini Jonel Rongaji Setame Mesen Pen Pachundunlo Karli Tang Rajenteron Alangli Nonamat Sita NGO KACT along Bokajan Block Chairman Arpu Sitame Claim Bomlang Anparta Rongagora Samson Singing T Memorial ME School along Sitame Mai Puarpu Do Bomlang Karli Tang Rajenteron Alang Lilabang Sopir Thialong Pen Kawidet Ning Oi Ning Duk Pik Anopusi Kedwana Ratum Stame Chethanpo Pima Polotang Te Alang Lilabang Sopir Thialong Do Tika Hochetame Bangaphan Kerap Kang Hon Tipika Bang Pulo Alang Lipir Thi Do Tika Hochetame Bang Pen Kachibohong Kaching Cheka Matsi Awe Karli Tang Rajenteron Alang Lilabang Sopir Thialong Pen Kachawayani Laki Pre Nipai Inkora Trok Ningkan Surihinira Inkora Ketom Amhang Ketek Laki Thang Chiklo Nipai Poarni Paro Krisir Kebra Troxi Kebra Sir Keb Aninkansi Amhang Teklo Karli Tang Rajenteron Aphan Pini Dorap Jirpi Jirpo Kedoan Chomring Me Mati Thirian Kethondun Ke Ong Dungarmu Chitongpen Ning Oi Ning Dukpik Chipaklang Dun Renti Karli Tang Rajenteron Alangli Somar Bang Pido Akling Siamen Laki Subita Teron Pi Subina Teron Pi Rosmi Teron Pi Christina Teron Pi Hello Karli Tang Rajenteron Alang Lipan Chomring Miki Dudun Longji Aphan Reverence Barnabas Tera Karbi Anglong Pastor Chairman Alang Lipin Kansi Kedoana Sai Chipari Dengpon Lapen Miss Senpen Pachunpon News Text Report Karbi Anglong News Rupi Parpik Lo Labang So Media Hinpen Puthot Labang So Pini Karli Tang Rajana Kaya Lamo Pan Puthot Nilitum Labang So Media Hoipen Puthot Alang Karju Pontupot Lasi Si Alang Lakai Lamo Isininduk Nini Kelalo Alang Li Labang So Ring Tighut Labang So Rong Group Along Punon Lapen Monduli Long Setame Alang Li Labang So Katuk Kawe Long Setame Kaiki Alang Li Labang So Por Kachipite Lapen Alang Li Karjang Pik Ajata Sai Akam Long Setame Nasi Pini Alang Li Labang So Pure Tepen Kachi Upot Labang So Nituma Rong Lapen Tu Monduli Isia Kanahok Tepe Lo Nasi Sininduk Kelalo Pini Lakatuk Kawe Alang Li Mekri Meglang Long Puthot La Labang So Media Hoipen Puthot Nitum Labang So Isia Alang Li Puthap Tesi Kachasir Long Ke Sining Arong Lo Labang So Pure Alang Li Dutik Hut PPSI Lo Klempon Alang Li Dutik Hut Nilitum Labang So Kachini Do Nateng Putante Alang Li Labang So Monduli Long Lapen Rong Group Long Lapen Alang Li Political Long Setame Lapen Alang Li Kachongdat Asai Amo Katuk Kawe Long Setame Alang Li Claim Kada Munit Pen Katuk Kawe Alang Li Kachinki Chitan Bandang Lok Katuk Kawe Asai Long Tame Alang Li Mesen Pen Si Katuk Kawe Asai Ta Alang Li Claim Dun Lapen Pichun Dun